Hanyo nak kok nak paluang ka delek. Apo tu? Nak kok kutu ah. Indak. Oh, kato-kato lah palu den ni. Ang kecek bakutu den gah. Barasiah den pandai gayang. Kana nan kecik dulu deh. Ha. Kutu ang mah. Den ang jong suruah cari ni den. Gadang-gadang kutu ang. Tapi den acok mandi ya, aia angek kacik dulu. Iyolah. Tu mati kutu ni dia. Sadangkan anjiang ni, sen, anjiang ni kuruak nah, sinan mandian. Kayak angek kacik. Ni angek kacik tu. Nan pek aia nan mangalagak tu lah. Iyo. Takalubak lah kulik anjiang ang, sinan lah mandian. Kan mati kuman-kuman dia ang deh. Nak anjiang-anjiang ampai dia. Ang kok kuruak sinan cak anjiang ang. Tapi dia yo tu kada puluah mah, kada ratuih mah. Kana dah lah. Ah, ni bisi kian cak suruah den dulu ya. Ti den takuik suntik campak dah dulu. Tu dapek kada ratuih dia. Kok kana masuak-masuak kacik dulu, yo sanang nak. Bahagia nak. Ha. Kini ndak ado lah ketu dia. Main pak lakon. Main, kan banyak untuak lele, main aspal. Dia main gambar tadi yang. Main sah. Main gambar, main subae. Main subae. Subae kan apo lah, tu bakumpuang subae ka apo nak bacari ka batang aia, batu nan tipih tu mah. Lah, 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 ya. Iyo. Main leser. Ayo main leser nak. Main acok menang dulu. Dah nak panggaliang main. Dak. Dia bila acok lu main apo yang main kaleriang, candu yang pun acok kalah yang muncak yang. Siapa muncak? Wah, muncak ni kan santiang main. Iyo nyo tembak batak hebat yang gitu ah. Iyo. Iyo. Main lah mati kantuak matuak yang pi lalok yang. Ah, mangga motor yang. Yo bayi pi ndak di rumah lah. Kuncing bau. Tah nyo marantau pai kini nyo bau lah kuncing. Eh, dulu nan si Ruwono tajun-tajun tang aia. Den tu lamo kana den tu ni. Dek kana urang lai. Yo. Sudah mangka sawah mah. Yo. Nah, sudah nyabek kan kana urang. Yo. Balari ka tang aia nah, buka baju dulu nah. Yo. Tapi sarawa dulu nek batajun ko. Kana den ni. Dia nan paliang takana-kana dia mah. Ah, yo. Aru tajun dari jambatan nan pai ko mah. Yo. Mangangkang ni dia. Tu balapak ka bawah, jang. Balapak ka bawah, sakik karampang ni tu. Oh, padi, dah, mah. Japuak, japuak andi, andi, mandi, andi, andi. Lai ndak kanai sasis ang dah tu, dia? Ndak. Iyo nak, bagai kan gajuak kecil nak. Kacik main bola, patang-patang, kan. Geler dah ka tampeh. Main kungfu-kungfu nak lu, gai, mah. Iyo. Main dongkak-dongkak, gai. Oh, kana rumah ko, Diang, ah? Ha? Diang satu ang apo manimbun rumah. Lai. Dilulik sak tibo rumah ko lu. Iyo, pi ketua lu aponyo. Ni anak-anak gini entahlah, ya. Ah, tadi sabuk ini. Dulu pe mangaji wak ke. Iyo. Mangaji ka surau. Dak pandai apo tu, mangaji tu, galuk-galuk je tu, ah. Iyo. Lambok je ajo arotan. Arotan. Mangaduak rumah kanai lapih cek lah, yo. Awak lah kanai maleh lah, yo. Iyo. Alah. Awak mato tu yo je. Yo. Takana nonton filem Sensoran Buah Nikmat yang lain, filem Midun. Oh, serius, ambiak duit di apo, ka awak kawan ngaji lah. Yo. Mayang Isya, awak duduak sen di rumah urang lain nak. Nonton filem Midun lah. Itu dulu nyo. Saya dah kanal ke kacik caliak dulu mah. Ha? SD sarawa rompoh. Pakai bulan sarawa. Iyo. Sakaki ngan labuk dah, yang. Aduh, dah kanal ni, Cik. Ha? Ah, dulu ang imbau panjo mariah ang ka den. Iyo. Ang gadang cuma tu, ang kini panjo lah nak mariah ang dah. Iyo, den dulu den namo den Izul nyo agiah dapak den dah. Maang lah panjo ka den tu, iyo. Panjo lah rati nak rancak, ya. Aden badang deh. Iyo, nak. Bakaliak urang ka den, sampai kini urang bakaliak ka den. Padahal putiah, nak. Ya. Mijing dah karumban dalam banda, kang lolok lah kana dah. Hai. Ang kicik dulu cik ah, iyo, nak. Ya. Lamo nah nyo ngicik lambek, ya. Ang dulu ancok cigin gitu, nak. Teh kana cigin Eti dulu, leh. Hai. Ha, ang cigin sapo mandi jo lagi. Oh, Rina mandi tang iya, ang cigin tu, nak. Erika ke? Erika ke? Iyo. Oh, karajo ang. Itu kacik, ya. Hampir dulu cigin mak siang cigin tu. Dia nak mak Rika dia cigin. Weh, mantap ya. Karajo dulu dah nak. Tapi salah pakai sarung lah mandi ya. Ti urang dulu pakai basahan namo nah. Iya. Tu namo dulu nah, kebasahan. Kini ndak paralu cigin ado tu. Tu. Ni banyak kalua di apo ni. Di api so caliak gini. Yo nak. Lagi jigit-jigit. Bang, kok itu kiamek ari jalan lah. Kiamek ari mo ni. Dah, nan sero bana dulu pulang sakolah, makan apo yo? Makan buah nasi jo asoi mah. Main aleh-aleh nah buah nah. Main jo plastik yo? Ah, jo plastik. Iyo. Ado bakueh tu nah. Sampai alah manyarapih plastik ni nak. Ah, manyarapih plastik tu. Oke, tu. Ah, lah dulu, weh. Tibo rumah nak basamba. Ah, hai, cok. Pipih sen karambia di batu lado. Ah, ni nak duo dia karambia makan. Ah, tu samba lu ni, ndak balemak sen, lado-lado sudah pipih, kan tu balado-lado sudah, apo dia, batu lado deh. Ya. Ah, tu bagalemak nasi Cina ya. Ya. Tu, kayak tu di, apo dulu ni. Tapi dia nak, itu yang jelas. Ah, bara banyak dia lanjur dulu nak. Ah. Kan banyak wak lanjur, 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 lanjur tu. Nan paliang takana di Canggonok nyo. Oh, Canggonok? Iyo. Iyo, tu lamak nan Canggonok tu nyo. Es batok. Iyo. Es roti. Es roti. Memang aneh lah kana urang tu nyo. Tapi nan paliang takana bana di Canggonok tu, Den. Ndak ado urang jua kini di dalam dek. Kok ado urang jua ni, 500 ribu ciek dibali ni yo. Samo urang den lah. Den nan cari. Samo, ang se ndak pitih. Yo kan ang bali ni lu mejing ge mah. Kini se nak kopi ang sagaleh den bayia. Ah, ado nyo lalah anjiang. Alah, kana urang lah anjiang iban. Tidak nyo lalah, den nanti tu den patah anjiang. Bisuak pagi lah mati se anjiang tu. Piang empok di batu. Ti den patah anjiang nyo lompek den, den nanti di tumik den lah. Dapek den manyandak, mampeng ka apo. Tak ado, tak ado jiwa pe lah, kebinatangan ang calah. Yo, bare nak ngetu den tiok di apo den nyo lalah taruih tiok ari den lalu kin den nyo salah, yo baji guno nyo ka den ang. Yo, mantiak tu mantiak ciliang. Ki yo itu gak anak. Yo, anjiang lah baji kang. Itulah yang. Tu pasai den di lai. Bakai cik anjiang den ang dek ai. Ah, bisuak pagi kiro lah pai se nyo. Tu nyelo yang lalu muko rumah yang dek. Jan, jan, Pan. Mati se nyo, den payah nan galak nyo. Padoh ang pelaku, eh. Iyo. Iyo, nyo jahat iyo. Ang mancilok pernah tu? Ndak pernah den mancilok dah. Kecek-kecek je. Tu rambutan daun rumah ang ambiak tangah malam. Iyo. Abih dah, ndak elok masak deh. Iyo, den mintak namo lagi. Ha. Sampai bali kin, nanti sirah-sirah lu je. Dah mintak namo, dah bali namo. Tu cilok lai. Wak iyo aweh, eh? Wak iyo nak nio dah. Kan lai buliah gitu. Tapi den nan apo nan paliang berkesan bana dulu yang, Ha? Sangkek tu den sadang panik bana tu. Tu? Sadang panik bana, panik dang dah. Oh, godok caliak kadang-kadang lapau sapo nan yang. Godok cinta dah. Iyo, lapau mejing. Oh, tu, oh, ado apo nyo ge? Ini mak kan buek apo den? Buek, namo tu den, lopi. Lopi, onde-onde. Ndak lopi tu den, ha, namo, oh, kecimuh. Kecimuh pakai karambia? Iyo, kecimuh karambia tu agiah apo mah? Iyo, agiah gulo coklat tu mah. Luo namo lah. Luo, ha, tu bagi tu. Di tu lamak bana, salawe dulu, Zul. 25 rupiah nak? Iyo. Iyo, salawe dulu nah tu, di pitih. Aleh daun pisang. Iyo, karano den tapatang di kono nah. Ah, tu den sadang apo nah, ndak ado pitih deh. Den, ah, den kan lalu ka balakang surau urang deh. Tu ang cilok tu? Ndak ado, den ndak ado cilok deh. Den lalu balakang surau yang. Ado bareh lah nampak den, karuang balang mah. Di apo mah, asai balang tu mah. Asai merah putiah lamo lah. Ado, 6 liter iko tu nah, bareh ndak salah den jua. Dakek tembok tu batu nah. Iyo, tu den bao yang. Den bao pulang tu den jua bareh tu. Sangkek tu bareh, 1.700 saliter. Den jua bara banyak pitih nah, 7.000. Undi kadang-kadang kecimuh nyo agiah detek tu yang di sana. Ah, balian ka saduo. Den balian ka saduo. Oleh. Kecimuh. Kan bareh nan merah putiah di asai apo tu? Iyo, asai balang di ko tu. Tu bareh den tu nah, Lek. Kan ado asai ku ka tembok dan kurah. Iyo. Batu siko. Iyo, ado batu siko ni. Bareh den tu nah, den malatak sinan pi den pai babuang aia kiki ka kalakang di ko tu. Jadi ang nan karajo, eh. Lah abih den, den kanai lapih. Aduh, den, Zul, sakik, Zul. Sakik, Zul. Alah, sakik, alah. Den nan takana den pai kini kuah, aduh, jajak kaki den, amak den lapih den, ang nah. Ang nan maambiak kiro. Yu kan ndak tahu den tu. Ang kawan-kawan ciang, den ambiak, eh. Kacimuh lamak, eh, Zul. Tu yo kacimuh, eh, lamak, ang agiah lah den kacimuh sudah tu, tu. Bareh den ang juo. Teman, teman. Bibik-bibik padi, panjul galadak, panjul. Cak manga lah den carito. Nyasal den carito tadi panjul.